Me whakaheke iho te kāwanatanga i te utu mō ngā rongoā e hoatu nei e ngā tākuta ki ō rātou tūroro. Koirā te rangaranga a te pūrongo kua tuhia nei e tētahi o ngā tākuta o Te Wānanga o Otepoti. E toru tāra noa iho te utu mō ngā rongoā ki ngā tūroro i tēnei wā. Engari mō te nuinga hei tā Tāmati Cairns, he rahi rawa. Ko te utu mō te haere ki te tākuta I wētahi wāhi, mamae ana te pūkoro. 18,000 ngā tāngata i rangahautia. Ko te whakapae a te pūrongo, ko te iwi Māori me ngā iwi o ngā moutere o Te Moananui-a-Kiwa te hunga kei te rongo i te ngau o te utu mō wā rātou ronga. Kua whānau mai a Whānau Ora, tērā pea he āhuatanga kai reira hei āwhina i te kaupapa nei. Āe, he moni tāpiri noa iho te toru tāra ki te taha o te moni tāpiri a te Kāwana hei, hei whakaheke iho i ngā utu o te kēmihi. Ā, engari, ko te mea kē pea, mēnā kāre tāua i te, i te ora pai, kāre, kāre i te ora pai o tātou tinana, ā, ka pēhea te haere ki te mahi? Tētahi atu whakaaturanga kua puta i te pūrongo e mea ana, kāore ngā tūroro i te hoko i wā rātou rongoa, engari kei te haere hāngai kē ki rō hōhipera. Te whakaaro a wētahi o tātou, kāti, e waiho rawa kia māiuiui rawa, ka haere ai ki te kite tākuta, e tae atu ai ki te utu i tana toru tāra i te kēmihi, ko tōna otinga atu ko te hōhipera. Ko te wero a te pūrongo kia whakapikiha ake te kāwanatanga te tahua hei whakangāwari ake i te utu mō ngā ronga a ngā tūroro. Joe Glenn, Te Karere.